Anbagi Waphambu MEELAL na Nungaitaba Fongdorakli Pawasi Pandam Pauksedagi Laukachavane All Naga Business Association Anbana Pauksesingi Kutangda MEELAL Bulana Uhanana Bahonara Kibatawong MEELAL na Nungaitaba Fongdorakli Mitay Irol Iek Loina Silon Apun Balub MEELAL Kang Laypang na Thadorok Pachero Lamada MEELAL na mitay mayek saukana Batsang Silak Pakhongjangi Manungchan na Lamdam Asida Miyam Kang na Teliba Banner Holding Advertisement Signboard Khudingmakta Chawna Mitay Mayek Happy na Bahayja Duna Lakhe Ngahan July 13 MEELAL gi Thaumising na Kuwaina Satuna Yengsin Bada Kuman Lampakta Hangba Dukan Kharada Mitay Mayek Yawram da Badagi Yawan Bina Bahayja Khe Adubu Numit Asida Makway gi Thawdang Lawbang Amba Miyoy Amata Laytre Wari Sana ba phone number Pira Muhay Badagi Phone Wari Sana Raba Matung MEELAL Mayay Loisang da Lakna ba Yana Kibagi Matung Wari Sana Raga Loisana Bahona Khe Maraksida All Naga Business Association Anba na paukseda MEELAL bu miyam da lana uhana bohona rakiba laibag thiva ni haire ngasi lamdam asida sizinariba mayek asi matam dugi chief minister yang maso saijana lamdam sigi amata ngairaba mayek asi lepirambadagi ngasi di master gi thak fawba mahiroi singna tamnakhre mapan gi company yauna lamdam sida laingang na pangthokpa thoram singge banner khudingmakta mitay mayek na chawna makokta haptuna lakle Khongjang asi lamdam sida laiminariba wakhal tadriba phurupsingna sizinadriba fawba lepa leitana sangsin khigane Khongjang asi changsilakpa matamda All Naga Business Association anwa yauna mipum khudingmangna saugatpiyo mayek asi chana bohnavada kumjali singani mangada desamgi thomi yauna lamdam sigi laiminariba chingtamgi apunba miyoi kayana saruk yaduna thomi samarom kaisum sangda fadok waina laikhraba matung kumjali singani taruktagi school khudingmakta tamba haukhibane Aikoi masel chingthanavagi mahut saugatminasi haina su Fongdorakli Good Governance Party Kouba Political Party ama Safongkhre Pawasi Pandam Pauksedagi Laukachavane Good Governance Party Kouba Political Party ama Ngarang nauna state asida Safongkhre Political Party asi maruwaina isagi ramdamde isagi warem na laingak sagadavani haiba pandamda nauna Safongkhbani haire Asamba loop ama wairambadagi nauna Safonglaklaba Political Party asigi President na Yambem labani haire Party asi hana Manipurbu awanba mapurakna bagidamak thavak tawduna lakpa sahi ahum phare loina na ngarang sahi ahum suba numit asigi khudong saba lauraga political party ama waina onthokpani haire Imphal West ki uripok Yambem laikai da leiba party asigi office ta pangthokpa thauram amada Yambem lavana hai Manipur na India da tillaba matung ngasi fawba Manipur da lengak pairakhiba party asi ayambana national party oibana Wareb ama laubada center gi yaka yenglaga lakpa ngakta oire Haujiksu Manipur kaiba yabagi phibam laklaba fawba state laingang na mating thongna thavak tawba ngamdana center gi makhada thavak tawre asigumba phibam asidagi Manipur da regional political party gi oiba anoba ihawama mathau tarakbadagi party asi thorokhibani haikhe loinana party asina lakliba election singdasu mirep thadoktu awonba Manipur ama purangna bohona gane miyamna su party asibu mapung phana saugatpiyu haikhe